Riješio se Bijuka na vrhu i Bijuk radi prekršaj. Ali definitivno ulazak Alvareza i Vrančića je unaprijedio više sigurnosti. Lagano. Video broj, bro, dug. To dug. Ja ne znam što je. Ja mogu biti sve. A dobro, da smo mi skeptici. Samo treba čao glupi, na ura to sam organizira sve bolesti. Čekaj, isključio si ga. A zove Marija. A uključi ima, viš da dva mogu sve. A probudi, čao. Nije Čago, ne sve. Čago je u Kriviću. 24 godine ima čovjek. 24. Znam s koje je to ostarija je baš. Ajde, reći. Reci nešto smisleno. Govor. Evo, govorno poručujem svima da idu to je skurac. U tri pičke mile. Da idu svi ukuraci, živija 24. Živija. Mrzim kamere. Mrzim tekilu. Da. Bolesni govor. Ja sam ih viđa. Tekilu svi ukurac. Brate, neću više tekilu. Moram cijeniti čija je deblja čara. Čija je toplija? Čija je toplija? Delina. Ja bi isto na prvu rekao da je Delina. I na drugu. Evo, vidiš. Ja na iskre da evo kako na iskre. I sad di je pamuk, di je polijesti. Beli. A tvoji su polijeste Nećemo moje. Pamučna, brajo moj. Pogledaj ovo. Gledaj njegove. Na glavu. Pa. Tva boli. Tva boli. Ja govorim gricka nešto cijelo vrijeme. To je igra. Lagano, bacuckanje. Neće, mini market. Gdje je mini?
Ali stane, ostao mi je jedan Haribo, jedan ono na majici. Protiv je on je ovako ko stol, on je žuti, tako a nije bio žuti, nego on je malo gubaviji žuti. Gubaviji žuti, je. Toga nisam vidio. Znaš šta je ostalo na Oni žuti je najbolji. Znaš šta je ostalo od svih slatkiša jučer što sam donio u Tobijevoj kesi, znaš šta mi je ostalo samo? 2 bronhija, jedna zmica, ja našao bronhi na pod grabljenja i 2 Haribo bombona, jedan crveni i jedan zeleni. Znaš si šta je ispalo, veli, ko ne mrvice od kruha. I onda sam stavio u džep to i zakrija sam to ja. Oglođalo mi, slatko vozi me u dućanu. Kaže nam. Ja, vidiš. Mali Arbunić. Kao ste spavali? Valjalo je dobro. Mene i Dulu. Nije valjalo, nego... Valjuckalo. Bacuckalo. Bacuckalo. Cijelu jebenu večer. Bacuckalo. Nema većeg gusta za večer. Lagano bacuckanje. Bacuckalo. Znači ovako, stari morski vuk iz Slovenije. Znači prošao je Piranski zaljev, prošao je sve i sve mu je to malo bilo i morao je doći na Jadran, na Dalmaciju, da nama tovarima pokaže malo kako se vozi. Da nas izgotivi malo, da nisu me u školi tili ovako vodi na izlet, ne boj se. Nema samo karika. Koje tražim? Ovaj. Jeste li izloženi? Ima u šepu. Ovo tražim. Ovo tražim, ali ovo ima samo Intešpara. Ko to najviše voli? Konjo? Jeli? Kako je smazao jučer. To su male zmice. Nema mali, vidite, ovi gubavice. Gubavice. Neko mali miš počela. 25 grama vakuumirano, znači ne čuje se ništa, konfusa nosio u tome. Preko 3 granice nije se čuje. On je došao, vidio što me čeka, zato sam se naoružao do zuba. Ja više ureda mene rekao da se trenici lagno naoružao. A morat će se snaći. Zmice. Treba sakriti od luje. Crve za tebe. Zmice lagane. Ovo je za navečer peva. Kad ono naš, padne cukar iza paprika. Evo luje. Ovo je za luju mladika, veli. Haribo, zaštiti znak luje. Baci se sin. Ko je ovdje stola? Ile vejaški gusari! Znaš šta su ovo Talijanke? Od kolegica šta je? Talijanke su! Uprijaš malo, ajde! Ajde! Brži se! Ajde! Ajde! Luči ste, ajmo! Čega, brže to! Dođite tamo, ajde! Dođi do cilja! Dođi do cilja, ajde! Još malo do cilja, ajde!
Još malo, ajde, za pljesak tamo da dobijete. Ajde! Vamo čovjek! Ajde, ajde! Ajde! Ajde, izađi na plažu, ajde! Ajde! A još malo! Guys, we got the best team alive, please! Pobjednici regate! Šampioni! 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 Bravo, Doni! Zaveli smo se skroz, ja. Priča je dobra. Vis 2022. Puni jedrima do Visa. Panula Jeep! Naš navigator je postigao veliku brzinu. Lagano. Vidi se kroz ovo šta? Sad tu imaš stolicu, ovu znaš, sam bio. Zagucala se. Jedan iz kapitalne flote. Beli još ne odustaje. Evo nas u Stončici, došli smo po naše kuvara. Sprema na ručak, broj 1. Daj, snimi mi ovi. Pogledajte taj outfit, molim vas. Prođi, Ovo mu nivrana džir. Daj, sam izgled to ovdje. To je taj magični rad prstiju. Vratio se s robije nakon 5 mjeseci. Evo ga, jednu ribicu poslati, evo. Na kraju ona riba šta ima se usmrdila, ideš usraćemo cijelu ovu juhu, bonom. Ona će parolit to.
Još minuta ćemo skidati. Šta se ovo koliko? Dođi vam. Stara plutalica je doplutala. Ima li ježe? Nema. Bravarice. Mor. Živjeli. Živo. Da je večeras još volko. Može. Posljednja večera. Gdje snimao i nered. Neka malo nered. Znači ono pod kada se ne vidi nered. Hvala ti. Čekaj, digni. Squid Game. Prva. Otvori šta si poklopio. Nema, treba pa svjetlicu. Brazilija! Samo uži. Ali jednu veliku mejačku lastu! Ali jednu veliku Fuh. 22 cvijeta. Pogledaj, Munijevi Ramizovi dobro. A vidio sam kod 2 pojede. Ovo te da ko da se žvole. Ne voze ovo. Pred drcine. Možda su malo umorni, skoro tetka nije. Sićaš se jednom pari. Poglasaj. Jer obećao. Nema da je tako. Napada gruzu.